kaseeti jarey hinkante di, hiija nda fay wane ciine di kuna. Ay ga kay kaseeti lawal di kuna ne ka har: wa man qaala li zawjatihi anti taaliqun. Boro ka har ga wande se haya, ni ti fay haya. Arabu ciini kuna ya ti anti taaliqun di, ni ti fay haya. Haro wo mo a go ka fay fo da. Hatta yanwi aksara min zalika, hala nda anniya ganda haya ka bisa wo-din da. Boro ka har ni wande se, boro goota har ga wande se ay fay ni. Wo-din fay folloku da no, kala nda fo anniya ganda haya ka bisa ganda wo-din da. Haya wal khul'u talqatun ba'inatun la raj'ata fiha. Khul'u wo mo ti fay ka ti ba'inu. Ba'inu no ti kala koyra ciine na hay di kaw moondu ni ga woydi. Yendi mo saara kala hiija di ma ye ka ka haw, haw taago koyne, waati khul'u. Waati woydi haray yendi mana ni hanni din. Haya wo mo ni nda ne tan ya woyto may fay. Nda woydi ya haray yendi mana ni hiijal maanandi. Wala na danga ni kambara me ni hanni din. Kulu ma bay a ka fay. Fay wo mo ka ni sinka ya handi wala suba me kala nda woydi ma yarre hiija di ma haw koyne. Kala nda fay wo ka ni ya haray fay ni. Wasa nda jaadi kulu ya ni nimsi nda ma astaghfirullah no hinka yendi woydi. Haya wo yo fay gi ne mo. Wa in lam yusamma talaqan, wanda woydi na haray fay ni ka yendi mana me, a yendi mana ni hiijal ma tanda ni hanni din kulu ma bay ni kate ni boŋo ga girga. Ma yati khul'u iza a'adatuhu shay'an yakhla'uha bihi min nafsihi, nda woydi no ga haya ka a khul'u ganda gu boŋo, nda hiijal maanu di ka har nono, nda ga wura nono, nda haya tana ka ko kunda haray nooni wo, haray ma duway boŋo, nda ni hanni din kura ben. Wa arkanu talaqu arba'a, saadi fay mo ga rukundi no ti kala i taaki. Fay, wana fay rukundi yo kala i taaki, nda sarti taaki wana a kuma fay ra kulu fay na selle. Ma har misa di ka Misbahu Salik ta har ganda. Wa udda arkanu talaqi arba'a, al ahlu wa huwa zawju aw man awqa'a, bil aqli wal buluqu wal islamu, wa alzim bi shukrin dafi'in haramu. Wa ati haydi ka Misbahu Salik har kitab di ka si go har Siraju Salik wala ati Misbahu Salik. Gata har ka wa udda arkanu talaqi fay rukundi yo kaabundi arba'a i taaki no. Al ahlu dunke. Fay kala a ma gar kurɲe di jaati yaw fay. Kurɲe wanti ga baba ya ma koy fay a se, wala ga harme, wala ga ɲaaya ma har gu fay ga wande. Wa huwa zawju, waati kurɲe di aw man awqa'a wala wati ko kamni ga mo nda gar jakayne no mera ka ga baba hiijindi, jakayne ciina sabi Arabu di hiijindi jamay ra jaayu naanu. Nda ba kayna nda ba kayna go, wala ba kayna nda ba beeri go, woy du ije kur Arabu do ta jamandi kuna saadi ga ganda di boori. Ije wo ko naanu hawa se ga har ga i wo me wo waati ga ba kayna ijo ga ko naanu. Ay saadi wo nda har nda baba hinko ne ga jabal ta sibal gi hiiji mo. Nda baba yo guna ka ina meta gi yana boori. Har hay mere ije wo gu ko ga hiije di meta baba di hinka fay wodi jakayna ta se hiije di. Wo aw jakay no ga gargata hiije hala fayndi ma gar ana bay a se haya. Bil aqli kan lakkal koy hollo kom da hoy ka fay ga, faydi si koy. Wal bulugu bariki jakay na ciina ka i hawa se mera a waani ciini ga jiiri 5 ya ka koy jiiri 7 ya. Wo mo ndaw cindi kare fay, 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 fay ga. Wo mo fay wo si koy. Wal islamu cefer nda hoy ka fay ana hiiji mo saka ma fay wo mo si koy. Wa alzim me ma yaljamdi fay wo bi sukurin dafin haram. Boro ka ɲin haya ka sakkar, haydi haram, hay haramte no non. Doroyo wala ga ma tanayo. A ɲin ga wuri ko ga lakkala har gu fay gu wande wo fay wo mo ga koy. Waati misiri ka Misbahu Salik kana gana. Sadi muqaddama har muqi'u talaq. Fay wane kamdi koydi. Anati kala fay nan kala rukun taaki. Sadi fay kamdi koydi wodi kaw hima ka fay. Wa sarduhu an yakuna musliman. Ka mo a ma gar a tar silaame. Mukallafan baliki jakayna hum. Fala yanqidu daliqul kuffa kafiru, sanda cefer ga fay si gulli wala sabi jakayna mo nda hoy ka fay gu wande. Jakayna ya i har me boro kana du jiiri 17, boro ku ka du jiiri 17 kuti jakayna me, kuna ti jakayna me, da an fari ga du jiiri 17 ta kunni hun jakayna me. Da ni mo jakayna kaw koy hiiji ga babo ko ga mo kuti wo kana du wodi a me. Kanda fo mere nda gara safi mere wala ti mubaziru wota wanda hama i ko ga jakayna tere ga mo sai boro ka si may lakkal. Ana hun jakayna tere ga. Wala man zala aqluhu bi jununin aw iqma'in aw nahwi zalik. Boro ka ga lakkal di jeeri hollo ga, hollo ya tun, hollo kom nono. Hollo di tuna har gu fay gu wande, sadi ka hollo di tun, wo mo fay wo si koy. Aw iqma'un wala kasam, aw nahwi zalika wala ko himanda wo, i daŋa se safari, safari di ko ga lakkal yo ga. Wo mo nda fay wodi kuna fay di si jin. Wa sukranu bi khamrin aw nabizin. Har sadi wo ka sakkar nda ndoro, ndoro ya mure ka ɲin. Wala ɲin leele. Al mashhuru wo, mashhuru men nufuzu talaqihi wo taga faydi go a go dem. Sa Arabu do i dem tamaro leele, anti leele wo me, tamaro leele, i hijiri tamaro, hala ma boori ka tollu ga, hay wo go hinsa ka kaanu sanne, man muso ka sadi boddo barka dam da kundu leele haali wo. Haya nda koy ɲin wodi hal wodi koy ko ga lakkal ga. Qalahu fil jawahiri, waati haydi ka jawahir ta har. Wa zahiruhu mumayyizun am la, har haydi ka di zahiri mera, ga koy di falan fasu, a si falan fasu kulu, waati bay beene aw fay fay haya kulu. nda faata ka fay kurfay du din, wo ka yadda kaŋ ɲin doro di, wala a yadda kaŋ ɲin tamaro leela di mo. Ay, wa ihtirazan bi qawlihi bi khamrin aw nabizin amma law shariba laban. A har amma giyo suwoy kom, ne ka giyo har nda ɲin doro, nda ni fay ni wande, ni fay diw din. Wala ni ɲin leele mo, tamaro leele, ni fay ni wande fay diw din. Giyo kowaara law shariba labanan, boro ka ɲin kosam ga ni binde. I no ga kosam ga na a gara heere a ɲin ga, hala gunda di koy ton wo-din a din ga. Aw akala ta'aman halalan, wala ŋa taasi kow halal mo, wo mo a din ga, saadi a fay gu wande. Aw dawa'an, wala ɲin safariya mo, fa sakira minhu, de safari di sakkar ga, meta mar muso ka pikiri taka wo go ka i daŋ a se, wo-din pikiri di gaabiri koy din ga saadi. Fa innahu in dallaqa fi tilka alhalati la yalzamuhu talaqun ijma'an. Wo alfaadey kulu waafaku nda fay gu wande di hay hinja wo ya. Fay di si din alfaadey kulu waafaku. Waati a ɲin kosam gani, wala ŋa taasu, wala i daŋ a se safariya, wo ya koy ga ga lakkal di ga hala araŋ bay hala meedi kuna har gu fay gu wande di, wo fay wo si din. A saadi fay kala a ma gar kurɲe di da fay. Baɲɲa si hin ka hiiji nda ga sanna duŋa se. Me sanni si hin ka fay di ganda gaabe, wo hin ka neera ga mere. Assaani, ihinkante, almahallu, nangu, wa huwa zawjatu, waati fayo, wa ma ganni wande, anti wande waani a ni fay, anti ni baba wande a no fay, anti ni kayna wande a no fay, anti ni beere wando ka no fay, kala a ma ganni ya wande no, anti woy ka mana hiiji mo ya no fay. Wa shartuhu milku zawji ismatul mar'ati qabla talaq. Fay wane sarti di kala a ma gar kurɲe di ya mayray, wande di hiija karfu di ja a na fay. Anti wande waani. Saadi ne, boro babo si hin ka fay ni wande, ni ɲa si hin ka fay ni wande, ni harmi si hin ka fay ni wande, kala a ma ganni da yadda. Assalis, ihinjante di alqasdu, cere-cere, a ma gar mo fayo ni cere-cere. Faman sabaqa lisanuhu ila talaqi lam yaqa alayhi talaq. Boro ka har gu ciitan muso ga deeni diya no a ga koy haray fay ni ga binde bojo bay kaŋ ti fay ya taasi. Ay wo mo fay si kam a ga. Wala yaqa'u talaqul mukriha. Ne mo doole fay si kam. Kala i gaabi ni kala ma fay. Irkoy ma hinne iri almaami di kaati almaami Maliki. Wo ya beene almaami Maliki jukkundi di tooga. Almaami Maliki saadi ka i go wallafa kitaabu diyo gaakoy diyo sa wanda ja saadi jaman gaakoy jaahiliyo go bara. Ya Maliki yo jaman di kuna. Wo diyo har kala Maliki ma daŋ mazhabu di kuna gu mazhabu di kuna. Te mazhabu diyo kulu Maliki mazhabu di a bisa ka hangandi bodiyo nangu. Saadi har kala almaami Maliki ma daŋ kitaabu diyo kuna ka dalaaqul mukriha go bisa. Boro ka doole boro hanni fay ni wande no a ma gar fay di aw selle. Saadi gaakoyo ndi goy no may wande boyro kulu. Laamu di misiri ka bisa ne ce ndi goy no may wande boyro i hin ka doole ni kala ma fay woydi, wala i ma kar ni mo, wala i ma koy daŋ ni kasi ma hanni fay woydi de. Da ni hanni fay ga kura ma gayo aw halal. Wo ya Maliki har gu si daŋ. Haya wo ya beene Maliki haydi ka i daw i tooni ga ka i karga. Jiiri iyye Maliki si hin ka koy jingire kar wodi ka i karga. Mais wodi ka karga. Da sembu sordi kulu Maliki war gu yaafa se. Maliki daŋ jiiri iyye ka wodi wirci di go a ga. A har gu si daŋ ga abada. Wala bun mo a na daŋ ka. Haya wo mo si wodi fay di mo si koy. Gaakoy ya doole ni nda gaabi kala ma fay ni wande. Ay, i kar ni wala i hambundi ni. Wala i daŋ mana haya kaw leebundi ni. Wala i kom ni almaanu. Haya wo ya ni hari hay ni fay. Haya wo ya ta kuru a si fay di si din. Waati dalaaqul mukriha. Arrabi'u, allafzu aw ma yaqumu maqamahu min alfi'li. Saadi fay mo ga lafuzi di wala haya kaw kay fay kay no lafuzi di kuna mo goyu kuna. Ni goy goy wo ka ni din ga jine kulu ni werta werta ni dogo ga fandiyo ni werde di. I bay metta wo goyo mo ga anday fay ni kulu sawa ga ta si to ama hanay fay ni mo. Na ni wande yaŋ ga ni ka ni dogo ga jine ya kulu ni dogo ga fandiyo ni dogo ga ni dumbu ga deeke ni fay. Wa ma addahuma wala haya ka na ti woyo mo. Saadi fay wo har amma lafzu fa yanqasimu ila sarihin wa kinayati. Fay wo ga lafuzu di. Aw hatin jine ka ka bangay ga ba a ciini go do ti ka nani har ga boddo ko go bay ni fay. Woydu bay ni fay go har yo bay ni fay. Wa kinayatin hay go do ti ka ti ciini gumte ga mo ti fay waati war sowoore. Wa ma addahuma haya ka na ti gi hinko fa sarihu ma fihi lafzu talaqi ala ayyi wajhin kana misli an yaqula anti taliqun aw anti mutallaqat. Har waati sarihu di lafuzu di ka kana fay mise kulu ka beene no. Ni har a se ni si fay haya wala ni ti fayndi haya. Aya. Wata kulu fa yalzamu bi hadha talaq, wata kulu faydi yaljam ni ben. Wala yaftaqiru ila niyatin, wo si to mo ma daŋ a ra anniya me. Me faydi ka ifo, illa an yanwi aksara, kaŋ da ni anniya ganda haya ka bisa wodi. Wal kinayatu qismani, sowoore ga mo ti jarma hinka, zahiratun wa muhtamilatun. Sowoore di ka bangay nda hay di ka a sembundi mo. Fa zahiru mislu qawlika anti khali'atun wa bariyatun. Ni har ni wande di se ni ay barre ni. Ay koonundi ni. Aya, wo mo ti fayda, mais ciini gumte no no. Wa hiya kas sarih, wo nda wodi ka ni har a se ay fay ni, ni kulu ti ifo. Fi annahu la tuqbalu da'wahu fi ghayri talaqi. Wo no ni hanni wirganda, kaani hanni barre ga, anti fayya ni wirganda, kitaabu siyar no me. Haya, wal muhtamilatu, ciini ga do di ka ciini ni du daga, waati ni sembu ga. Misli azhabi wansarif. Ni wande ne a se bere, fatta, koy. Haya wo, da ni har mana wirganda fay, da ni kanda ciini kaw himanda, i din. Da mana kanda ciini kaw himanda mo, mo ga ka fay. Ni guna ni wande go ga ka, ne a se bere, wala fatta. Ay, ya ni ka ni har a ma fatta binde, ma ni taasi ganda. Ni har a ma bere ka koy nangu filaani. Wala ka ni har a ma fatta ni go dama hay filaani ya mere. Ay, wata ni kanda ciini se dalil. Mais da ni har ni wirganda fay, fa iza adda annahu arada dalaqa fal mashhur annahu yakun. Da ni har ni wirganda fay mo, aw ka fay. Wa amma ma yaqumu maqama lafzu fa anwa'un. A har haydi kaw kay lafzu kay nangu fay kuna wo tati noone yo, minha al isharatu al mufhimatu, ni koore ga koore kaw bayndi. Wa hiya mu'tabiratun min al akhrasi, wo-din mere beebe ya ra aw taasindi, beebe ya daŋ muso, a daŋ gu kamba de muso, i bay ka a har gu fay gu wande di. Wo mo ka fay. Fi dalaqi faydi kulu. Wa minha kitabatu talaqi min al qadir ala al nutq, wo-din kaw hinka ciini ga mo hantum ga gu fay. Wo mo ga selle. Aw may me a na ti beebe a hantum ya gu fay woydi. Fa iza kataba al kitaba bid dalaqi wa huwa azimun ala dalaqi waqa alayhi ma katabahu. Nda hantum kitaabu di bataake di ka gu fay woydi, a yaajaŋ mo gu fay ga ya. Wo mo haydi ka hantum faydi kama ga. Wa in katabahu, nda hantum ga ghayru azimin, me a na dumbu ga gu bine di kuna, falahu radduhu, aw hinka yendi bataake di ja a na to woydi ga. Me nda faata ga woro woydi kamba di kuna, wala har gu hoore ya me ta fay hoore saara me, ay fay ni hoore saara, ay burcine ni hoore saara. Hiije koy kulu ma yendi wate lakkal na woro ko may tammo. Sanda ka hanni tamse ay burcine ni day go hoore nda ni ya kitaabu si yadda. Kitaabu si yadda mo ay wando ay go jele jele day fay ni ya. Wanda ni baase no, ma si harga de. Da ni fay di, ma da ni faata ka harga ni me dira kura ka fay. Da ni hantum ga mo nda hantum di to woydi kura ka fay. Walaw aqada dalaqa bi qalbihi jaziman min ghayri taraddudin, fa hiya wuqu'u dalaq alayhi bi mujarradi zalika riwayatani. Aya ne ya ti nangu di ka alfaadi hara, nda ni gulli faydi ni bine ra binde ni dumbu ka hanota. Woyo no fay ga da. Mana danga bine hinka hinka kulu. Me ni bine diyara no har wo-din. Wala wo binde, me mana ci ga, wala faydi kam ni ga ne ka ni gulli ga, wala kala ma haray fay ni da ya jina. Riwayatani ne ya alfaari damara ciini hinka. Jere har waajib kala woydi wo ŋo ni fay guda jina. Jere mo har ne ka ni gulli, yer koy to bay ni bine di kula, ni gulli ni bine di ka ni dam anniya ka hanota ni woyo no fay ga da. Me mana fay ga. Wala yajuzu, a si bisa, an yatajawwaza ar-rajulu imra'atan yuhilluha liman dallaqaha salas. Har wo mo Irkoy di har a si bisa boro ma hiiji woy, hala ni ma halandi ga boro se ka fay ga ce hinje. Muraadu wo go dam cere nda cere, boko dam cere se mise di. Woy go di ka har wo hiiji ga i du nda cere jamay re, yenge huro ginda cere game, a fay woy di. Haya ka fay wo ya gara fay ga ce hinka ce hinje, metta woy di hiije di kam to. A si hin ka yendi ga koy na jaama hala tana fo ya ma hiiji ga. Saadi har ga cere har wo mera, a simba ka gu koy hiiji woyo gu cere haro wando de, dam daga jiiri fo wala handu ga kulu gu ma fay ga, hala ma hin ka halal cere wo se. Haya wo ni ka hiiji ga a si halal mana, wo ka fay ga mo a si halal a se. Waati wo do ka Irkoy de gooru hadiisa kuna, la'ana Allahu al-muhallil wal muhallala lahu di. Irkoy de har ni ka daŋ wo di, Irkoy danga ni, wo ka se ni danga mo ga mo Irkoy danga ka. Kala a ma gar da har tana da ya jow woy di ka anti ka jow ga hala gu ma halandi ga se no no, saadi ya nda fay ga ni ka fay ni wande di nda ni ti bannya ce hinka wala wo ka ti burcin ka fay ce hinje mo, nda har tana fo fay ga no hin ka jow ga koyne. Mais nda ni ti bannya ni fay ni wande ce hinka a kam to. Nda ni ti burcin ya mo ni fay ni wande di ce hinje wo mo a kam to. Si hin ka halal mana koyne kala hala tana fo ya ma jow. Hala wo-din ma fay ga jina. Amma si gar haro mo cere cere hala gu ma halandi ga ya, ni ya seede. Wala yahilluha zalika. Wo-din si halandi ga mana mo. Wa yufsakhu qabla al-bina'i wa ba'dahu. Saadi hiija wo-din go hasara cen jine, hasara cen banda. Wa in fusikha ba'dahu falaha al-musamma. Me ndi hasara ga hay banda ka har wo-din ka danga. Wo-din no ga hay di ka ma hiijal maanu. Me ga taamu di, Irkoy har gu danga ga niya, me a si ka zina. Sanda woyo ka, wo ka har gu koy halandi woyo gu cere haro se. I no woy-din hiijal maanu ka se a taamu ga hay di ka har gu no. A si ka damal zina mo, me a si halandi ga se ni taamu di harrama ga. Wa man dallaqa imra'atahu salasan lam tahillu lahu bi milkin wala nikahin hatta yankiha zawjan ghayrahu. Boro kulu ka fay gu wande ce hinja, a si halal mana ma ye ka mayray ga koy nda ni koŋŋo no no. A si ye ka halal mana mo, a ma hiiji ga hala har tana fo a ma hiiji ga jina sarti wo-din wo ka ti sarti wo beene ka a ma si gar har wo hiiji ga hala gu ma halandi ga ni ya se. Har saadi woyo kulu go fay kulu. قال في الرسالة: وله أي للمطلق زوجته الرجعة في التي تحيض ما لم تدخل في الحيضة الثالثة في الحرة أو الثانية في الأمة. Ar-Risala har, a go bara boro din se kaŋ a fay ga wande din, a mana ye nd'a ga saaka a waykuru, fanna woy din huro hayla hinjante kulu. Da ni fay ni wande a goro handu hinka ihinza. Da a gar mana har, astaghfirullah, kayandi woy din. Da a guna kuri ce hinza kulu me ta hun ni wande ga ka har ya kuru wande. في الحرة, boro cine woyme, أو الثانية في الأمة, nda koŋŋo no mo ni fay ga kuri hinka, da a guna kuri hinka kulu a ma ganni yendi ga de. Da ni fay ni wande de ni koy koŋŋo no ni koy goro jaari jangu sillaami waati handu hinza ka gar mana har haya kulu de, saadi no han ni wande no, a na ti ni wande de. قال ثالثها الرجعة يملكها الزوج في كل طلاق نقص عدده عن الثلاث ما لم يكن معه فداء. Har saadi, Ar-Risala har ga sarha di har. Sanda fay ga wane yendi di, muraadu de wande di wane yendi kurɲa da may ka. Sa ka ni fay ni wande di da may ka yendi ga. Fay kulu kuna ka nakkasi ihinza di ga, boro cine woy ni ce hinza ya ga hijja di kamtu, koŋŋo ce hinka. Fanna boŋo kaabure ne hura de, kaŋ da woy di a hari yendi mana de, wo sanda woy ka hari ni, a hari kulu ma gu yendi mana. Nda har hijal maanu di, nda har hay tana ita ma du woy boŋo hari yendi mana ni hanni din. Ay wo mo yendi sara kala woy di ma ye ka yarre koyne hijal maanu ma haw. Wata ka ba ino. Me nda ni ya hanni fay ga, nda a na to fay hinka kulu, nda cigidi kulu di a nimsi no hinka yendi woy di. أو ما لم يكن على وجه المبارأة والفدية, kaŋ da fo a ka barrey de nda fidiya wano da waati hulu wano wo kaŋ ni hanni barrey. وإنما كانت له الرجعة ما لم تنقض العدة, ma yendi wo go bara mana fanna edde din na ben de, ma si goro hala woy di edde din ma ben. لأن العصمة بين الزوجين لا تنقطع بما دون الثلاث في الحرة. Har sabi de hijja karfo di si dumbu fay kurɲe din da wande nda care game, nda a na to fay hinza boro cine woy te. إن لم يكن معه فداء, kaŋ da fo ni abadan boŋo kaabure ya de waati hulu ya huro. Fay ni go hanga hariyo ya, edde hanga woyyo. Wo di ya se wala baɲɲa ya nda hiji boro cine woy. Ce hinka nda fay ga kuru, hijja di a kamto. Boro cine woy nda hiji koŋŋo, wo mo kala a ma fay ga ce hinza, misidi ko fay nda boro cine woy ce hinza ra, ne mo boro ma korsi wo di yo. Saadi edde nda baɲɲa go ti mere, boro cine woy go ti a goro a hiji koŋŋo. Nda a goro nda a bundo, goro edde, koŋŋo di si goro edde kala handu hinka nda jirbi guudi da. A si goro boro cine woy do edde di ka si yar kurɲe di si boro cine sabi woy do ya may edde kurɲe di ti boro cine de, a ma goro boro cine, misidi ka boro cine woy do goro nda a si. Hay nda baɲɲa ya hiji koŋŋo mo wo mo ti misidi. Baɲɲo mere nda a bun. Koŋŋo nda mezo baɲɲa ya hiji boro cine woy nda baɲɲa di bun wo mo boro cine woy di goro handu taaki hay di ka boro cine woy do goro do goro. A si a me nda fay ga, fay hinka nan. Wo muso ay har fay go hariyo ya kamba ra, edde go woyyo ya wane mise kulu. Muso ya wanda har di don sifo muso ka ti boro cine nda baɲɲa kuru, da boro cine woy ya hiji ni baɲɲa mise ya aw ka. Nda boro cine hari ya hiji koŋŋo mo ga mo mise ya ka. Kala a ma fay ga ce hinza jina ma kam. To, i si har ka se koŋŋo no, nda baɲɲa ya hiji ga fay hinka, kunda boro cine ya hiji ga ka fay hinza. إذا لم يكن معه فداء ما لم تنقض العدة. Fanna edde din na benta ya. والرجعة تكون بالنية. Har yendi, aw ka nda anniya, ay yenni, ay dam anniya kaŋ ay yendi ay wande di, مع القول, ko wala ko ana hini mo. Astaghfirullah, ay yendi ay wande di. أو بالنية دون القول, wala ni dam anniya mo ni hunde di kuna kaŋ ni yendi ga me mana toona ka ci. فإن نوى في نفسه أنه راجعها فقد صحت رجعته فيما بينه وبين الله تعالى. A handa ni dam anniya kaŋ ay wande di kaŋ ay fay ci ga ay yendi ga. Me mana har ga boro kulu se. Ni hunde di koy ni anniya ga, a hara selin da yer koy da yer ga me, boro do mere na bay. ولو انفرد اللفظ دون النية, a handa a teelandi lafuzu di me a na dam anniya, لما صحت له. Wo mo si sella se, me da yendi ga boro ka subu ni binde ni yendi si gandi ni do. Me ni hanni yendi ga. Hara wo mo na sella yer koy to bay hay di ka go ni hunde di koy. فيما بينه وبين الله تعالى. والوضع بدون نية لا يكون رجعة. Hay ni fay ni wande ni koy taamu ga bila mana dam anniya kulu no yendi ga. Arabu do ni jamandi kuna misidi ka kitabu do kaana yatta muso kero dam yanda sariya ho cere. Sariya ni, nda ni wande ni fay ga. Sariya beene aw goro ni do ya. Hala ga edde di ma ben jine. Sabana hun ni wande ga no. Nda ni fay ni wande handu fo. Ni fay ga dam jirbi 30 jine ni kaati hari koy bun da gar hijja na kam to hijja ka murad raji'i no. Wande di aw kaaya ni me. Nda ga ya bun mo no kaaya ga jama hala ga edde di ma ben kunni ya wande no. Hatta na si hin ka wirga, a si hin ka koy nongu tana. Ni doyo goro ni yaw ŋaandi ga mo, jama hala edde ma. Haya tanda ni fay ga kura mara gu jine. Wala ni jaati kaati hari di a ma werda ga jine ya kuttere. Kitaabu na har mise di de. Da ni fay wo kulu wo i di goro, a na hun ni wande ga jine no, hala edda din ma ben. Da Irkoy wa da a bun handu fo diya ra, nda a bun handu hinka diya ra, kulu ni da wande bun me. Da ni ya bun mo ga kurɲa da bun me. Kaŋ da fo hiije diyo ka kam tow de. Saadi ni fay woyo mo, hatta na si hin ka jaw ga handu di kulu no. Hatta na si hin ka jaw ga handu fo mo ra no. Hatta na si hin ka jaw ga hala a ma du handu hinka mo. Haya saadi wo ya ti, wo da se saadi a na hun ni wande ga. A si hima ka fatta. Haya saadi ka ga tadda a si fatta, mere koy way di ni nimsi. Ni fay woy di hala wala du yoobu kulu, ni nimsi. Haya saadi ka ni nimsi, ni koy ni garaw ka ni cigida ta ni tun ni mana daga mana haya kulu. Haya, i mana dam anniya mo ka no yendi ga, hari wo-din si ka yendi. Wala wo-din taamu di mo a harram ni ga. Kala a metta ni woy ka koy koora na alhawa tan ni binde si anna ka yendi ga hala edda di ma ben. Wo-din taamu di harram. Wa fil ishhadi, nda ni seedendi binde ala raj'ati yendi di ga qawlani, fo haya, nda ni hanni yendi di wando binde, kalma caw bore, boro filna, boro filna, wande di kay fay yendi ga. Wala kalma dam seede, wala nan faade kaare yendi ga tan a ben. Bil wujubi wal istihbabu qawlani ya go de. Alfa jere har seede ya bisa. A ti wati waajibi. Jere mo a ti mustahabu ya, nda ma dam seede wo mo a selle. Saadi waati haydi ka muqaddamatu ta kanda. Wa talaqu salasi fi kalimatin wahidatin bid'atun. A har ka fay ni wande ce hinja kalima fo ra, har ni wande se ay fay ni ce hinja. Wo fay wo ti bida. Muhdathatun wo ti bida ka taago wana bara, jaman lawaldi kuna lam yumar biha sare na yaamar misiri mo. No hin ka fay ga tan, fay go doodi ka ga goy di ya ti sunna, fay go doodi ka na ni goy ganda misiri ni goy bida. Fala yunafi wuquha fi zamanihi, me wo fay si wo mo ay fay ni ce hinja. A bay ka dam Irkoy da jamandi kuna sallallahu alayhi wa sallama. Fa min zalika ma balagahu anna rajulan dallaqa imra'atahu salasan tadliqatin jami'an. Irkoy jaw goro muso hali ka hara se a har fo hano, a fay gu wande di fay hinja ce fo. Fa qama ghadbana, Irkoy tuna bina. Summa qala, atal'abuna bi kitabillahi azza wa jalla wa ana bayna azhurikum. Woro hoore Irkoy wane kitab di wal? Ay go wanda care game. Irkoy na har boro ma daŋ muso, Irkoy har misiri ka a ma fayda. Guya hala ni fay, guya dagendi hija mo, me a kay ka ni wande se haram ni wala dem hay filaani. Anti muso no no. Irkoy da wodi ciini ka misiri ka boddi fayda, a na kaana se fay, faydi ka goydi di sunna. Da ni fay, da ni wande ni fay ga. No fay ga, wodi si kate wamma haram cere, no hin ka fay ga mo, fay ni ce fo ni. Da Irkoy waadi hiji na ben wala ce ga mo, hin ka ye koyne. Fay ta doodi ka Irkoy tar jaati handa ni fay woydi, fay tareedi di ma daŋ a se din daame jaati ka du ha kaani no ga. Anti ka fay ga war ma haram cere fay fay ta. Wa yalzamuhu in waqa'a, me wodi wa yalzam, da ni hanni fay ni wande ce hinja ce fo kuna, aw ka fay hinja di da. Wa talaqu sunnat, faydi ka goydi ti sunna, anti faydi ya ti sunna me ga goydi ya ti sunna mo baahun wodi ya go bisa. Wa huwa an yudalliqaha fi duhrin lam yaqribha fiha dalqatan, summa la yatbi'uha dalaqan hatta tanqadi al-iddatu, wa lahu ar-raj'atu fi allati tahidu ma lam tadkhul fi al-haydati ath-thalithati fi al-hurrati aw ath-thaniyati fi al-amati. Faydi ka ga goydi ti sunna, ni wande di ni muɲa hala saadi ka a guna kuri hala a henen. Mana kani nda ga wodi haynandi kuna jina ni du ka fay. Fay wodi mo mana ye ka hangandi ga fay me sanda ka ra se fayre, fayre, fay. Wala ay fay ni ce hinja ce fo di kuna mana har misiri ay fay ni ni. Way filan ne ay hijiri ga yanda cere ga may fay ni. Saadi ni fay ga wodi kuna. Wo ya ti faydi ka ga goydi ti sunna, ni fay ga fay fo mo. Saadi wo fay fo wo ka ni fay ga no hin ka yendi ga jaama hala edde di ma ben. Da boro cin woy no nda a goro ni fay ga hala a goro a guna kuri ce hinja mana yendi. Ne, mera ta hun ni wande ga. Da ni ye ka hanni, astaghfirullah no ye ka kala hijja di ma ka hawtaago. Hawtaago mera ha ka ga war yarre kulu. Da bisa lawal hijjal mandu ya nda na tooga ya kulu ha ka ga war yarre kulu mera ta hijja du ye ka hawndi koyne no hin ka ye wandi ga. Wo ka ni hanni fay ce hinja, wo da kala hattana ya ma hiji ga, hala wodi ma fay ga. Wo ka hiji ga mo ma si gar ka gu cere cere ka halandi ga ni ya se. Wo kulu yar filla ga kase fi jeldi kulu. Da koŋŋo no, wo mo ni fay ga ce hinka, wo mo ni si hin ka ye ka yendi ga koyne, kala a ma gar sabi hijja di kam taw, kala a ma gar hattana fo jooga. Hala wodi ma buniya wala wodi ma fay ga mo, saadi no hin ka jooga. Wodi wo koy guna haylata ya. Fa in kanat mimman lam tahid aw mimman qad ya'isa min al-mahidi. Boy wo ka ni hiji ka a si guna hayla, wala a na to ka guna hayla, a ti jakayna, wala baliki no ka bisa ka guna hayla. Dallaqaha mata sha'a, wo ta sa ka ni woy ka faygi kulu, no faygi. Wo faygi. Haya se i na har woy wo ka ma, da ni fay ni wande a go kuri kuna, wo ni daŋ bida. Sabi kuri di kaara go, wodi kuri di si jetendi. Ni kuundi a ga edde. Irkoy binde na ma kuundi a ga edde. Sabi kala a ma henen wodi kuri di kuna, hala a ma ye ka guna kuri koyne, a ma ye ka guna kuri koyne, a ma ye ka guna koyne. Saadin daŋ a ga kuri do ka i kaaki, boro cin woy. Irkoy binde hala da guna kuri ce hinja ya. Haya saadi waasi i har ka, ma si fay ga ni wande di nda a go kuri kuna. Nda a go hay kuri ya kuna, wala a go hayla ya kuna, kulu ma si fay ga saadi, ma muɲa hala a ma henen ce nda no fay. Saadi wo kulu go hiija wane misali kulu. Saadi hiijante, way ka hiija ne, way ka fay no. Wa kazalika alhamilu, waati gundante mo, way wo ka ti gunde. Wo mo ni si fay ga sabbi Umaru bay ka daŋ wo-din Irkoy da jamandi koy, Irkoy da harama yendi wo-din hala a ma hay jina. Wa turja'ul hamilu, ar saadi, wa turtaja'ul hamilu ma lam tada'a. Saadi hamilu wo, a go yendindi, ne a ka ni fay ga, a go yendindi, a banda ka, metta ni fay ga a ti gunde ya. Sa ka gunde di ka, sabi ga mo nda hay kulu metta e dani ben. Sabi hamilu wo ka ni fay, nda ga misa ka ni fay ni wande, misa ka du handu 3 gunde kulu ni fay ga. Nda handu 9 yo hima ka goro. Saadi no koy daŋ a ga edde, ha kaw to handu 6, waya si har gundante di mo sa. Me nda ni fay ga, ga handu di mooru, waati nda hay suba ya kulu ga edde ben. Aya saadi hamilu mo waati ga ta gode. Bo wa ka ga kurɲe ya bun nda namati gunde. Wo mo gunde di yaati ga ta edde di. Nda bun no no mere. Bore go bara ka teŋam ka na gi kurɲe di bun. Jaari suba di sukuri ma, i ma hay. Gi edde be. Wo yaati wo do ka nda gi kurɲe bun hano i hay suba. Waati suba di kudi hinka hijindi woy. Wo yogo do di ka nda gi kurɲe bun i goro a ga misa ka i du handu 1. Wo kala i ma goro ha kaw to handu 9 jina gi edde ma be. Aya saadi faydi mo ti muso ya. Wal aqra, wo-di kaw dam henandiyo dam wo-di ka i honna ga edde din da henayaŋ wo mo henayaŋ honnandi. Woy do ti no ti kala woy si hinka. Woy yo ni go do ti ka nda ni faygi, woy di ka ga mustahadatu go, waati woy di ka kuri ga ga ka kurri si kay, waasi hari wirci kuri. Gas nda ni fay ga handu 3 yaw goro. Nda handu 3 di ba sabi gata kuri si kaya ga. Wo ga edde ben. Woy di ka bisa ka guna kuri, wo ka ka baliki, wo mo handu 3 yaw goro. Haya saadi woy wo ka go ga kuri guna di kuna, wo ya nda borcin wo no ni, nda guna kuri ce 3. Nda koŋŋo mo no nda guna kuri ce 2 kulu ga edde ben. Nda gar mana yendi ga wo ya ra kulu, saati na ni iri ka ka ye koyne nda gar har fo na jow ga. Saata hiijeri kalo ma ya ka haw ga haw ta go koyne. Anti ni fay ni wande de ni koy goro jiiri timmante jina ni ka tan ni yendi ga hiijal maanu jeeno ya beene. Wa yunha an yudallaqa fil haydi, har saadi a gaayindi har ga, gaayi mo ka ti tahrimu, nahay tahrimin yaame, gaayi ka ti gaayi harramte yaame, an yudalliqu rajulu zawjatahu wa hiya fil hayd. Har ma faygu wande a go hayla kuri kuna. Ne ka woydi guna kuri a na ɲemey di ma fayga dooti. Wo gaayi din ga gaayi kaw harram. Sabi da ni fayga wo-di ra, edde di no kuundi gaaga. Sabi kuri wo ka ra go ka ni fayga wo si jetandi mo. Kala kuri wo-di ma ben hala a ma ye ka ka sinti kuri tana fo ne ya jetandi sende. Saadi ni koy kuundi a ga. Aya saadi Irkoy bindare ma si torro cere ma da ma fayga nda misiri ka gu harnda ya. Fa in dallaga, me nda ni goy wo-di, ni goy haramu di ni goy wo-di, lazimahu, faydi mo selle. Lamma sahha anna Ibn Umaru radiyallahu anhuma, sabi a selle Abdullahi ibn Umaru ga, Irkoy yarda go ganda gu baba ga kulu ka ti Umaru. Dallaqa imra'atu, Abdullahi ibn Umaru faygu wande, wa hiya haidun, a gal woydi go kuri kuna. Fa sa'ala Umaru Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama an zalik. Umaru ka hã Irkoy diya, hari gu tagu ije hardi faygu wande di, woydi go kuri kuna. Fa qala sallallahu alayhi wa sallama, murhu falyarji'ha, hara se yendi, ma yaamar ga ma yendi. I ma ye. Summa yumsikuha, wo-di banda a ma kamba ga hatta tadhara, hala a ma henen ka hun kuri di kuna. Summa tahidu, a ma ye ka guna hayla. Summa tadhara, a ma ye ka henen. Summa in sa'a amsaka ba'du wa in sa'a dallaqa. Nda wo ya ma kamba ga wo-di banda, nda wo ya ma fay. Qabla an yumassu, ja a na taaru ga me, faydi ra ka ja a na to ga. Fa tilka al-iddatu allati amara Allahu an yudalliqu laha an-nisa. A har Irkoy se, Irkoy har, wo ya ti edde di ka gu yaamar woydo ma faydi ga koy. Qala Ibn Umaru, husibtu alayya bi tadliqatin ay dallaqatu allati dallaqaha fil haydi. A har saadi i jete gu ga fay wo ka gu fay ga hayla di mo kuna. Wallazi hasabaha alayhi an-nabi, da wo-di ka Irkoy da jeta ga mo. Li annahu qala li Umaru murhu falyuraji'ha. A har saadi sabi de, Irkoy da ra se yaamar ga a ma yendi ga, dandi ka fay wo-di selle, i si har gu ma yendi ga mo. A har saadi ne, fay wo ka ni fay ga kuri di, a harram me, me da gar wo-di a ti ni fay lawal, i kaabu ga a ka fay. A har saadi muso ya mise woyo mo go no. Haya ndi har boro ma yendi ga binde, i han ni fay ni wanda go kuri kuna, kitaabu a gaayi wo-di ma yendi ga, nda ni han ni si binde. Ujbira ala raj'ati. I ma doole ni kan ma yendi ga wojo ko hinne. Wa sifatul jabru an ya'muruhu al-hakimu biha. Al-hakim waati ciiti koy di. Sani, wo ti jere hinkante ti. Yar kay kaseeti jalla waldi kula ne ka a har mere wa sifatul jabru an ya'muruhu al-hakimu biha. Al-hakimu di waati sariya koy di nda amiiri no, nda algaali no, nda almaami no, wo-di ko hinni kulu. A ma yaamar ni ka woy wo ka ni fay kuri di kuna, ni dam haya ka sariya gaayindi ma yendi woy di hala a ma hinandi no. Fa in aba, da ni hannisi, haddadahu bissijni, i ma hambu nda nin, da mana ye nda ga yero daŋ ni kasu. Fa in aba sujina, da a wangu a ma sokendi. Fa in aba, metta kasu din a na hamburu ga, haddadahu bidarbi, da mana ye nda ga yero kar ni de. Fa in aba, da a hargu si, darbu, a ma kar ga. Wa yakunu zalika qariban ba'duhu min ba'di, a ma gari maanu maanu care ga mo. Wallati lam yadkhul biha, woy wo kaŋ ni hawa ga mana huro nda ga. Yubahu lahu an yutalliqaha mata sha'a, wo ta sa kaani woy kulu no fay ga fi duhurin aw haydin. Nda hayla ya kuna go, nda henen ya kulu, alal mashhur, iz la iddata alayha, sabi edde si a ga. Woy kaŋ ni nda gane kala ni fay ga. Wo edde kuna, tana kulu si a ga. Wal wahidatu tubinuha, haydi ka fay ga nda woy di kaŋ ni kani de, woy kaŋ ni hawa ga tar wanna kani ni fay ga. Da ni fay ga ce fo, kulu hiijay di metta a ka baayi no. Da ni nimsi suba diya, ni si hin ka ye ka ta ga, kala ma ye ka haw hiijay di haw taago da koy. Haya wo kaŋ ni nda ga kani, wo ta kala ma fay ga ce hinka, wala ni fay ga ce fo mo hala edde di ben jina a ma ka ni ga baayi no. Haya wo kaŋ ni nda ga kani, ni haw woy ga tan, ni nimsi ni fay ga. Haya wo ta fay folloku di mooru ndi ga ni ga. Da ni nimsi koyne kulu kala wo ma ka haw hiijay di haw taago koyne. Wo ya go ga i mo nda care game. Wassalaasu, da ni fay ga fay hinja, tuharrimuha, illa ba'da zawjin, saadi ta harram ni ga, kala kurɲe fo ma hiiji ga koyne. Saadi fay hinja wo, da ni har ga kalima fo, ay fay ni ce hinja. Wala ay fay ni, fay ni, fay ni. Wo kulu ti hinja di me. Haya wo kulu ti bida fay. Me da ni hanni wande se anti daligun, ay fay ni tan. Haya wo ta i jete ga ni ga fay fo da. Kaŋ da ni ya anniya ganda ha kaŋ na ti fay fo di de. Saada ma ka wo di metta, innamal a'malu binniya. A har waati fayta. Haya wal khul'u, khul'u binde. Sabi kitaab yoro ka daŋ a ra fay, yoro dama ra khul'u, yoro dama ra zihaaru, zihaaru a ti boro ka hari gu dangu wande dangu ɲa haydi ka gaara, yoro daŋ a ra muuli dooru boro ka hari jeesi ta way wando handi hinja. Wo mo yoro ka daŋ a kuna saada kulu ka ti hiija wane misili kunda yer ko yadda kan non ka yer kayni. Ar khul'u binde talqatun la raj'ata fiha, khul'u na ti kala fay ka ra yendi si. Kala hiijay di ma ka haw koyne, khul'u ya ti nda woy di hari yendi man. Wa in lam yusammi dalagan, wanda i na ma cow ganda fay. Iza a'datuhu shay'an fa khala'a bihi min nafsihi, saaka a no ga haya de a khul'u ganda gu doŋo. Khul'u selle nda hiijal maanu di a woy di har gu yendi mana bon filan. Ay ta hano ni torey, ni hiijal maanu di kaŋ ni dama ay yendi go banda har di haray din, a be. Nda woy mo aw kow gu hiray ya wala hay tana nda haray yendi ga mane to wiray boŋo nda har di har gu din wo mo a ka khul'u. Da woy a ma gar hayda na dangani kambara me, da ni hanni dinta kura ya be. Haya wo a ti khul'u. Wo fay wo mo da ni faati ka hanni din, da ni nimsi handi, hiija di kala a ma ka haw di koyne. A si may da kala ga edde ma ben wala hay tana. Fayyo do di ka handi di kulu hiija di mooru ni ga. Fayyo do di ka kala a ma dam handu hinja jina wala handu hinka jina nda koŋŋo no jina hiija di mo mooru ni ga. Boro ka har gu wande se anti daligun albattata, ay fay ni fay ka ti fay dumbo. Wo, a ka fay hinja. Ay fay ni fay ka ti fay dumbunte. Wo ya Arabu diyo yaw kaŋ na muso ciini wo. Wo mo ga ka fay hinja. Wala hara se bar anta barriyatun, aw khaliyatun, aw haramun, aw hablika ala gharibik. Ay barrey, ay koonu ndin. Ni te ay ga haya harramte, wala ni hiija kar fo day yendi ga ni jinde di ga. Wo kulu ti fay hinja. Wo kulu nda ni har ginda Arabu ciini diya, nda ni har ginda koyra ciini diya kulu. Woy di kaŋ ni nda ga faata ka kani taya. Wa yunawwi fi llati lam yadkhul biha, woy di kaŋ ni nda ga na kani no, i dooni ni wane anniya, i ma anniya, ni ma yaani anniya ganda. Daga kaabu kaabu di, me nda ni har mana wir ganda fay, wo ta i si yadda. Me nda ni har ni wir ganda, i fooya wala i hinka, woy di kaŋ ni nda ga na kani, wo ta i go yadda wo di. Wal mudallaqatu qabla al bina'i laha nisfu sadaq. Woy kaŋ ni hiiji ga ni hawa ga hiija di wanna kani ni haray fay ni. A gar hiijal maano wo danga jember hinka. Haya ne kaŋ ni fay woyo ja ni nda ga na kani, mana ganandi ga mana kani nda ga mo, kaŋ ni hawa ga tan ni ye ka koko kaŋ ni se ni haray fay ni. Hiijal maano di kaŋ ga war 50 jember hinka di. Jember fo di ni ye woy di se. Jember fo di ni ya may ga. Ne ka wanna kani. O nan ga kani wala cigi fo. Wo mo metta jember hinka di kulu a may ga. Nda wanna kani mer ni hawa ga tan wanna kani ni hanni fay ga. Haydi ka waddam hiijal ma nda comme si woy nono, i guudi wiye woy di se, i guudi wiye man. Nda ni faata ka hawa ga, ja wanna kani ni bun, hiijal maano di kulu, wata almawtu kad dukhuli, bun ka ma har huro, hiijal maano di kulu woy du, du ga kaayandi mo. Muso ya hiija misire go. Illa an ta'fuwa anhu hiya, kaŋ na woy di ya haray ta garkasanay yaafa ni. Ni haway ga bi fo wala na kani ni fayay ta ni ay mo wala ga baba daray garkasin nan mande si woy. Ay saadi ta. In kana sayyiban da ga ti sayyibu ya mo. Wa in kana bikran da gar woy di ti hondiya, fa zalika ila ay ta garkasani. Bi fo da ay te ni babay je, ni ka ni haway ga, wala ni na kani han ni fay, ay te ni almaando si woy. Sa taga ya, a yaafa ga. Sabbi ra ga war na kani no. Wa kazalika sayyidu fi amatihi, sanno go hinka daŋ wo-din ga koŋ ŋwa se. Nda wo-din ti jakay na ni baba di hinka daŋ ga, ay te ni ka haway, ni ka bi fo ni ya ka bire ga i je wo-din no ni ga ni haw. Jina ni han ni fay. Ay te mo ni almaando si woy ga fe. Baba hinka daŋ wo-din. Nda wo-din mo ti woy hiija kaw may lakkal ga mo go hinka har ni se garkasinay, garkasin nda almaando kulu ay si woy ga. Nda sandi mo no, sandi hinka ni ka haw, bi fo da ni ka bire koŋo ay no ni ga, mana ka kande ga ni han ni fay ga. Ay mo garkasin nda almaando kulu. Wo kulu sabi na kani no. Wata kulu go hinka selle, sabi mere hiija almaando di jere ya i may. Jere di mo di yaafa ga hinka selle. Wa man dallaga, boro kaŋ fay wugu wande, fa yanbaghi lahu an yumatta'a, a go baandi a se a ma din daamendi woydi. Din daame ya ci war fay doorey di ma du ha kaani no ga. Anti ka fay ga tan ka werda ga jine ka tasa ga ka koy. Nda nongu no kaani kaw ga gido ga hi hay, nda ga hay tana kaw tooni ga do kulu no yendi ga gido. Nda ga edde di ber. A saadi fayri mo, a si ka fay. Irkoy ya halandi ga, a si ka fay ka wo ma ka haram, iri nda woy fay, wo si jambi wo ma ci, sanda war fay tan wo dumbu fay. Iri na wo bay ka nongo Irkoy kay ni ga tan do tew kay. Wala yubaru, me nda ni hari hey, ni te ni fay ga te, me ni si no ga haya kulu. Wo i si doole ni kanda fo a gar woy no ka, do di ko hun ka yeejo do paase no, wata waajib ma yendi ga ndagu paase. Me wor kulu go koyra fo ni fay ga tan ni hala haya bina kanundi ka hal faytaray ni si doŋ. Wo algaali si hin ka doole ni, amiiri si hin ka doole ni wo-di ga. I handa ni hin ni ma daŋ ga, nda mana hin mo nda ni han ni si daŋ ga, wo sare si doole ni. Me sare ni fay ga ni si no ga ga paase ga koy, wata sare wo doole ni, sabi ni ya kate. Muso ya misali yo mo go no. Wala yujbar. Wallati lam yadkhul biha wa qad farada laha fala mut'ata laha. Me woy wo kaŋ ni farilla a se, mana huro nda ni fay ga. Woy go ti ni hawa ga ni fay ga. Ja mana huro nda ga. Wo ta i handa woy ya fa mana di ka guno wo din da me sa. Woy wo ka kulu ni ga ya har mana yendi mana ni hanni din wo mo fay, wo mo ni si no ga haya. Wa in mata anillati lam yufrid laha, nda haro bun woydi kaŋ a na farilla ga. Farilla wo ti kala i na caw hiija almaani. Ni haw woydi ga, wo na caw hiija almaani di jina, mana kani nda ga, saaka wara na ka huro ya no ka haw, hino haya filane dam da ni hiija almaani di. Mana cenda ga, falahal mirasu, wo ya ti woydi kaw kaaya, a si may hiija almaani. Woydi yo i fay fay di. Woyo bara kaw kaaya, i du hiija almaani. Woyo bara ka i du hiija almaani, i si kaaya. Woyo bara ka i kaaya, i si du hiija almaani. Hiija go wo ciini hinjo ya beene. Saadi woy wo, woy wo kaŋ ni farilla se hiija almaani di mana har ga jina. War haw hiija di, Arabu diyo daŋ misiri. Han ka war na ka ka huro kura haya, han fila, boro filan, ni hiija almaani hay filan ya ay danganda. Haya wo, mana har ga hanni bun. Haya wo, woy wo, matta falahal mirasu, aw kaaya na si du hiija almaani. A ga ni nda ga na kani me. Walaw dakhala biha, nda a ga ni nda ga kani binde, a sata kana sadaqul misli. Wo mera gar mana ci baba do se haydi ka ti hiija almaani. Woydi mo na mo go, meri honno woydi ga cere diyo. Ma ya boro filan gananda, daga woy me woyo no, wala ga konde je diyo. Hey, boro filanta, jember fayda daga hiija almaani, wala boro filan, jangu guye daga hiija almaani. Honno ga cere do gaabi kulu jember fofo, ga mo i ma hara ya jember fo ya daga hiija almaani. Wo mo go sari o ka daga. In lam takun radiyat bi shay'in ma'lumin, kaŋ da a gar a yarre nda haya kaw bayndi de. Saata hayri ka yarre nda i ma no ga wo-di haydi. Haya, wa turaddu al mar'atu min al junun, ni hiiji woy, jaka hollo kom no ni tugu ga ni ga, ni gar woydi hollo. Wo hiija din hun, da mana yarda kulu i jamba ni. Wal juzami ni gar baras ga ga, jaka ga kambu dungunte no wala ga ceeyi tugu ga ni ga, wala baras go ga gaadira nongu. Wal barasu, juzami ni ti barasu bibi di, barasu fo di ti ciray di. Wa da'ul farji, wonni gar wirti gaaram woydi. Fa in dakhala biha, saadi ka ni ka hanni koy huro nda ga, walam ya'lam, mana koy bay saadi ka gar ga babo to bay wirti wo ga ga i tugu ga ni ga. Wadda a sada ga ha wo-di banda a ga ni no hiija almaani di mo. Wa raja'a bi ala abiha no ye baba di yendi mana ni hiija almaani di. Wo ti woy ka i bojjo bay wirti ga ga i tugu ga ni ga. Jamba wala deyra si selle wana hala hiijata. Woy ci nda ni koy wirga ga baba di kuro, hay kulu ka tabadi ka baba di bay kuro har ga mana ya. Waati sariyata. Wa kazalika in zawwajaha akhuha, nda ga harma ya hiijindi ga mo da ga ga basi huna. Wo mo wirci wo ya gaara i tugo ga ni ga. Wo mo ti miseti. Har mo ya ka di ni hiija almaano, gi ya ga no ye, gi ya ga koy bana ga. Wa in zawwajaha waliyun laysa bi gharibin al qarabati fala shay'a. Me nda ga ɲeeje maano ya hiijindi ga kaanati ga sana waliyu da no kaanati ga ɲeeje maano, wata haya saaga. Woy no ka si may boro kulu. Alsilaame muso wala ga waliyu fo hiijindi ga kaanati ga ɲeeje maano, ti ga harme no, anti ga baakay no, anti ga baba no, waati ɲeeje maano di. Wo-di ta haya saaga. Woydi, wa la yakunu laha illa rubu, haya fo woydi si du kala rubu dinar, mais a ga ni taamu ga, hala ni koy kari nda ga cigi fo diya, ni koy bay ka jaka, woy wo barsu koy no no, wala hollokom no no ka i tugu ni ga. Rubu dinar, haydi ka ti yar koy alhakku di woota no no ga, sabi ni faata ka mara nda ga. Taamu di si koy ka yaada ta. Mais haydi ka wor cine cine nda jamber 10 no nda 20 no ka ni noogi, no dirga, hiija di hun. Haya, wa yu'akhkharu al-mu'taradu sanatan, boro di ka liitiraadu gaaga. Wo binde, wo har wo, har ya may wo wirci wo. Sabi woy nda har go mara 44, woy mo go may 43 kaw mara. Ka ga ya ga cere cere nda bugaŋo. Wo ya nda har mo, muso ka barasu wo nda juzami wo, woyo kulu nda har diya ga a garndi wo mo, woy mo go hinka gusi yadda. I hiijindi woy da koy gar har diya ga barasu woyo go. Wala a gar har di ga kulu dumbu no, wala har di ti hollokom, woydi mo go hinka hiija din hunne mo. Haya liitiraadu, har di baraka hinka taamu woydi wirci daŋ a ga a janka to woydi koyne. Wo nda woydi har guna yadda, a wurrugal gaali, algaali da mise jiiri fo sarti. Har di ma koy safari, ganda woydi koy da cere mo, nda gi koy da no na gu tana. Nda jiiri to, nda jiiri di hibbe, fa in waji'a nda hinka mara nda woydi. Alhamdulillah. Wa illa nda na, furriga baynahuma, a ma ka, i ma koy hiijandi. Woydi si hin ka goro mise tan wirci di beene. Kaŋ da fo ga ya hargu yarre. Nda hargu yarre mo da kokor ga du fatta ra. Wo ti woydi koy hinka hargu yarre, hinka ka fatta kuna koy. Waasi hal liitiraadu. A baraka hinka mara nda woydi, wirci kokor ka daŋ a ga. Haya me wirci do gono di ka har tan ya maygi. Wo mere nda woydi na yarda hiija din hun. Waati har di ka woydi koy a gar har di na ti har tere, a si may har tere fay. Wala a gar ga har tere dumbunte no no fay. Woyta kulu nda woydi wurru sarti kulu sara woyta sabi woyta ye tara koy. Wo ka bankay a baraka hinka kani nda woydi ya wirci dama ga a janka kani nda ga. Wo ya i daŋ a kitaabu daŋ a se jiiri fo. Wo ya wo sarti wo jiiri fo wo borcin baɲɲa kulu go saba ne a ta. Nda baɲɲa ya wirciri dam nda borcin no no kulu jiiri fo gi kulu go saba. A ma koy safari. Nda har di hollo mo ti mise di, wo mo hollo di kokor ka ka ga ya. Wo mo i daŋ a se jiiri gi bo dama wir ka safari ga. Nda a sella a bo, nda a na sella woydi a gu si hin ka goro hollokom ra, wo ma si torro woydi. Furriga baynahuma ay ma fay. In sha'at nda woydi wo. Nda woydi a rey guta gu faata ka ya se metta gu subur ga mise di beene. Gu hin. Wo mo ga ya alhaku non. Haya wal mafqudu. Woydi ka hatta ga ka kurɲe di hattandi binde kurɲe di koy. I janka maata. Ja kurɲo dira non kulu i janka maata se ganda di ga. Yudrabu lahu al ajru, woydi har gu si hin ka goro. I ka, woydi koy algaali. I ma kar a se arba'a sinina jiiri taaci sarti. Haya banda ka i feese feese, jaari di ka a wurru ga ka ka me, jaari di ka a ka wurru ya me, nda a goro jiiri 10 a na maate kurɲe di. Han ka ka algaali da do kulu, yu daŋ a se jiiri sarti ya jina. Wa yantahi al kasfu anhu, haya banda ka i feese feese, i hima ka daŋ bataake, nda muso kaara jowo go hano mo yu hana, non ka boro filan go. Saaji nda sarti to, a na maate ga metta algaali wara woydi sa ma goro edde. Metti ko hiijete. Summa ta'taddu ka iddatul mayyita, ma goro ma har muso kaati buko edda da sabi ne ti jata har di si huna mere. Ka i ha ha ga ganda di kulu i na maate ga nonku. Metta woydi goro. Muso kaati buko goro wada, a ma goro handu 4 nda jirbi 10 nda borcin no, nda koŋŋo no mo handu 2 nda jirbi 5. Saadi ma ko hiijete. Summa tazawwaju in sha'a. Wodi banda, a ma boro ka woy kulu ma hiiji. Wa la yurasu maluhu, mais har di almaanunta, a si kaayandi de. Hatta ya'ti alayhi min az-zamani ma la yusri muddatu ta'mir, ga almaanunta a hubusundi. Woydi si kaaya ga, boro tana si kaaya ga, jaama hala har di ma koy du jiiri 70 saadi ka hayndi ka ka hano. I wara haya har di ga konde jine kulu si huna. Haya ne ta boro ka may ka kaaya har di kulu, aw hima ka kaaya. Muso ya wo mo go dam din. Wa la tukhdabu al-mar'atu fi iddatiha, woy ma si wirri ga ja go go edde di kono. Woy ga kurɲe bun ja na fatta nin da ga koy waafa ko ja edde di ya kono. Ma si daŋ wodi de, na ni hiiji wodi, ni hiiji hiiji harramte. Wa la ba'sa bit ta'ridi, mais ka ballu a se ciini, bil qawli al ma'ruf, sanda ciini ka go bayndi. Wa man yarghabu mislika, mayo konno ni takayo. Aywa, wala mayo du ni taka. Wo ni sugo gi dooni har mise di, i bay no woy woy di, mais ni nda baba di na ciini da hay tana hanci wota yer ko mo har wo talbassara. Mais a ma si ka bojjo kulu bay, a go wiri, a go edda kuna, no koy nda basiyo, no koy nda derbe, no koy nda hay tana. Wata, sata ni mana hiiji de. Wa man nakaha bikran, boro ka hiiji hondiya binde a ganno may woy hiije. Falahu an yuqima indaha sab'an, hondiyo no goro ga du jirbi 7, jirbi 7 kulu ga ya may. Duna sa'iri nisa'ihi, nda gar wande hinje ya no may ni joŋ hondiya koyne, hondiyo no daŋ ga du jirbi 7 ga fo. Boro taaki hinje fo wata kulu no furgi jirbi 7 di ta kulu, woyo fo. Ma se kitaab daŋ wodi sabi har woti boro taago a ka a hungu ɲa nda gu babe nda cere ga men du gu har me aw faaji. Saadi ni kaati kulu woni da ya hima ka goro ga du jirbi 7 hala wo ma doona cere. Aya wo ya daŋ wodi. Nda woy hiije no no jirbi 3. No kamba wande ni kokor ka joŋ woy hiije, woy ka ga kurɲe bun wala faydi, ka bay ka huro hu. Haya wo, ni ga ta jirbi 3 ya no goro ga do. ga jomba i tari guna. Jirbi hinza din binde no sintin nuuba, nangu kaŋ a na 10 kulu no sintin nd'a, wo mo muso ya a go a nda. Wala yajma'u bayna al-ukhtayni fi milki al-yamini fi al-wadi. Wayme ɲa fo, baaba fo hinka, ni si maana ga i kulu hiija karfa fo ra me. Koŋŋey mo ti mise, ni ya may koŋŋo wo no, taamu wo no, taamu wo. Da ni may koŋŋo wo no, may koŋŋo beere waydi go ni nda ga sintin ka kani. Sadi ni koŋŋo ta hiija haw tana saara me no kani nda ga da, nda hay mere, waasi war umul walad, nda du mana ije, ije do ya ti borcin. Gata si du borcin tere jaama hala ma bun, haŋ kaŋ ni bun daga ya kokor ni a ka borcin. Me ni koŋŋo no ka, ni si hin ka neera ga, ni si hin ka dama, dama ga garaw ya, ya ma kaani ga garaw beeri. Haya waasi war umul walad, ni ija ka hay kulu ti mana borcin. Ni koŋŋo ni si koy haw ga hiija me, koŋŋo waani ya ti wo-din kaŋ da ni wir ga sanda ga hiija haw ga. Me ni koŋŋo jaati jaati, wata sa kaani wo da no hura ga si may nuuba mo. Haya saadi, ni me, ni bare ka taamu beera wo kayna way tun ga ya bisa ga boori. Ma hanno ye ka ye kayna way di se. No taamu beeri, no taamu kayna di, wo to harram. Mere mere no hin ka neera beera di, wala ma harram di ni boŋo ga beera di mo. Wala ma borcinay ga mo. Saadi mata no hin ka ye kayna di se. Waajib ma dam haya ka beera wo ta aw harram ni beene. Saadi no hin ka ye kayna di. O, me hinka di kulu no taamu ga na cire, ni goy haram, hinka di kulu ga harram ni ga saadi. Haya saadi, wayme ɲa fo fo gi boro hinka, wo mo ti mise ti. Ni hiiji beere woyo, ni ye ka guna kayna woyo no joogi kulu. No, fay beere waydi ya da kayna waydi ya da no jooga, wanda beere waydi bun mo no hin ka joog kayna waydi. Mais yatta ganda ni mo na ni fay kayna, beere way ta kayna way se da ma joogu koyne, aw sendu ta. Mais a si harram da ni fay gata. Muso ya woyo mo go no. Saadi nda ni taamu koŋŋo foori, fal yuharrimu alayhi farju lawandi ga farju di ma haram di ga ni ga me. Bi bay'in aw kitabatin, ma ni hantum ga hay boro filan. Ay hantum ni ga jambar fo, da ni bana ga koy borcine. Da ni way mo boro filan, ay borcine. Da ni way mo boro filan, ay go feeni boro kaw dey, a ma dey. Aw itigin, wala ma sawa ni ga moy borcine ni, wasibi wala ko himanda woy. Mimma tuharrimu bihi, haya kaw haram ni ga ni ga. Sata no hin ka ya kayna ni se. Wa man wadi amatu milku, ni koŋŋo kaani taamu ni marana ga, lam tahil lahu ummuha, ga ɲa, ni si hin ka marana ɲa di koyne. Wala ibnatu ga ije way mo haram ni ga, ga ɲa haram ni ga, ga ije way haram ni ga. Wa tuhrimu ala abaihi, a haram ni baba mo ga. Ni baba mo si hin ka taamo diyo. Wa abnaihi, a haram ni ije mo ga. Ka tahrimu nika, muso ka ti hiije wo-din da boro ka ni hiije, ni baba si hin ka jooga koyne, ni ije si hin ka jooga. Ay, wa dalaqu bi yadil abdi duna sayyidi. Fay mera a go sanda baɲɲa ya kamba ra anti ga sandi. Baɲɲa si hin ka hiiji kala ga sandi maara se boro filan ay duŋa mana ma hiiji. Me na ni sandi faate ka ra hiiji, a hiiji, sandi ma kala ga ma fay ga, wala sandi ya me ma ra fay ni. Ay, baɲɲa di wadda di gu fay ga, wo mo kitaabu si yadda. Ni baba mo ti misali ga mo si hin ka fay gu ije di wala danga ma ga dakay na cine no kaw naanu, Arabu di hiijindi ga ije jaayu naanu. Wala dalaqu li sabiyin, jakay da ciina ka i hiiji ni misa ka du jiiri 7 wala jiiri ya, wanda hoy ka i fay, i fay, wo si koy. Kala ma du jiiri 17 jine. Wal mumallakatu, wal mukhayyar lahuma, woy wo di ka ni mayra ga boŋo, ni hanni wande se, boro filan hano te mayra di ni boŋo. Boro filan, ay suba da ni way ma goro i hiija, da ni way ma hinjam. Wo, a go bara i se i ma ciiti fanna majalisu di kuna i go. Da ni hanni wande se wo-din kulu, a si hin, wo si hin ka dangay wo-din ga tande, ay mayra nda ni boŋo. Da a ra ay ta ay mayra boŋo. Saadi hiijari hun. Boro filan ay subandi ni honno nda ni woy ma cindey hiija, nda ni woy ma hunay hiijari kuna. Wo mo aw ci dooti da. Haya, boro filan ay ta woy ka cindi ni hiija. Saata ni bay haydi ka ga wargo. Boro filan ay fatta ni hiija da. O'o, ni har ga te tan, a na har haya kulu. Wo mo sare si yadda, a ma du ha ka jaabi. Ne tani, ne ya woy go hin ka fay. Ma a khul'u na haray yendi mana, wanni ya hanni mayre ni ga gu boŋo, wanni har mo ni kiyaarundi ga, a ma suba gu boŋo se. Ay ne yo aw hin ka ci, nda a fay wo dara kulu fay di hin ka selle. A saadi ne, a go bara se mo, ne ka ni mayre ni ga gu boŋo, mayre tani kura me, ha ka go fay fo beene, ne ka ni har boro filan, ni wande se, hano te te mayre ndi ni boŋo. Ha ka ni woy kulu ma daŋ, haya hari faye boŋo ce hinje. Wo-din bara se, selle kitaabo. Da ni har boŋo filan, ay subandi ni boŋo. Sabi mayre ndi nda subana ti fo. Da ni woy ma goro hi, da ni woy ma fay ni boŋo. Haya ne, aw hin ka har, da haray fay boŋo ce hinje, no hin ka har mana yadda. Da haray fay boŋo ce fo, wo, ni mo si hin ka wangu wo-din. Ne ya woyo mo ya go. Haya ne a ti fayta. Mera yoro ye muuli. Muuli ya ti mera boro ka je, ay wande nin doole wurin da jaga men ni je ka barma dam handu 4 wala jiiri timmante si ka kanda ni koy. Haya waati muuli. Wo nda ni je wo-din handu 4 ya kitaabu muɲe nda handu 4 to nda mana kanda ni wande di kulu nda i wuru ni sariya algaadi ko hiijedi. Waasi har muuli doorundi. Taray ni woy dammana metta ni mo dina ga ni boŋo. Mera handu 4 nda woy di wuru ni handu 4 a tabatindi ka handu 4 mana kani nda ga kuru algaali har ma ye woy di se ma kani nda ga. Nda cigi fo ya mana yadda ka kani nda ga nda ka kuru yu ko ni hiijedi. Wa la yaqa alayhi talaqu, me faydi si kama a ga illa ba'da an yajida kalima, danga a se ila wane sarti din jina. Me nin da ni wande yanga, wala da jiiri timmante ni si kani a ga, wo-din no wurru no a na dama haya tana. Wo-din si koy hiijay din, me haŋ kaŋ a wurru ni kulu handi di algaali to dama se go sarti din. Da sarti to da mana yadda ka to ga kulu sa di hiijay din wo. Sabi wo-din si ka goro. Da ni si kani da ni wande, ni ma bay wande waano ya no kani nda. Arba'atu ashhurin, handu taaci, lil hurri, ya may boro cintay, i daŋ a se handu taaci. Wa shahran lil abdi, da bannya no kaŋ a daŋ gonda se, i ma si di handu hinka. Hatta yubluga ashuddahu, saadi nda handu woyo to, a na to, a na yadda ka to woyji, metta ga koy ga koy hiijay. Waya si har muuli mo. Hay wo fay si wo mo ga doodi. Wa man tazahara, zihaaru, waati wo kaŋ hargu damgu wande nda guɲa. Bi imra'atihi, wo ta nda ni harga ni wande se, fala yada'uha hatta yukaffira, wo woydi, haram ni ga jaama ma koy ga kaffaara di jina. Maati ga kaffaara di? Bi itqi raqabatin mu'minatin no boro cinay bannya. Kaŋ ti almu'min, manti bannya kaŋ ti cefer me. Salimatin min al uyubi. Kaŋ kalla si laybu kulu si a ra, banɲo ma si ka moofo, a ma si ka danaw, a ma si ka ceefo, a ma si ka bonji. Laysa fiha shirkun, banɲa wo mo, nin da ni harme si mara ga, nin da ni wayme si mara ga. Wala darfun min ru'yatin, boro cintaray jare mo kulu si a ra, anti boro kaŋ i hantum ga jare no, wala boro kaŋ jare fo di boro cinandi no. Wo ya no boro cine jina ni wande di ma halal ma. Ne ka ni ha ni wando ni daŋ ganda ni ɲa, ni hima anta alayya ka zahari ummi. Muso Arabu do go har ganda. Fa in lam yajid, ay, ni talka kaŋ si may haya mo sako ma mayray banɲa, ni binde har wo-din ni wande se. Ma ya go ni ganda ni si may boro cine. Ni si may banɲa kaŋ no sawandi. Sama shahrayni mutatabi'ayni. Handu hinka kaŋ hanga hanga te ra, jaari fo ni si furo hala jirbi 60 kulu ma hibbe. Wo ya no haw me jina wande di ma halal ma. Fa in lam yastati', a gandi go da wirsi kaŋ ni si hin haw me di binde. Ma ya no daŋ. At'ama 60 miskinan muddayni li kulli miskinin. Ma ŋaandi miskiini 60. Miskiini kulu ga muddi di nda ga wane maafe di ko hima kuna ra, burcinte wane alhaku. Amma banɲa ta, a si ko kaffaara nda ŋaani, kaŋ da ga sandi ya duŋ a se. Haya wo ya boro ka dam zihaaru, wa si kitabu do har zihaaru. Ma gaabu ni me ma si kate wo yenge kulu beena ni wande se de. Da ni kate wo haya hinja wo, da ni harga ni wande se, nda man dam haya hinja wo, tan da ni taamu ga ni taamu ni ɲa ya. Wala yada'uha fi laylin aw naharin. Ni si taamu ga cigi, ni si taamu ga jaari, jaamal kaffaara wo mo ma koy ganda. Haw me di no jaamal handu hinka di ma bisa. Kaŋ no haw me kulu ni si mara nda woydi koy. Nda tamdi ya no taasi mo jaamal hala ma du tamdi, nda ŋaandiri mo no hala ma ŋaandi miskiini 60 di kulu. Saadi andamayze kaŋ da ni goy de misi di kate koy, da ni si farandi di mo, Irkoy ta, a yara suni se misa kaŋ no fayda, yara suni misa kaŋ no kambandi. Me ma koy har ciini waano, hay tanna kaŋ ni si ma ka. De suba di kulu ma ka, ni si ma di ka, juru ka hanga woydi koy na ma har hollo ko. Ni binde ni ya ni danganda ni ɲa. Fa in fa'ala zalika, nda ni goy wo-din, ni hin ka koy haya wo ya, falyatub ila Allah azza wa jalla. Ma du ka tuubi Irkoy ga, ma wira ga hinja hayo kaŋ ni te. Fa in kana wada'ahu ba'da an af'ala ba'dal kaffarati, nda a taamu ga binde, a sintin ka haw me handu hinka di, a na ben, a du jirbi 50 haw me de, wala jirbi 40, a koy a mara nda woydi, a heppe. Wala a sintin ka ŋaani miskiini do, a ye ka mara nda woydi, a heppe. Falyabtadi', a haydi ka haw me kulu hasara, aw sintin ka sintin taago koy. Nda haw me jirbi 60 do koy ma ka haw me, nda haw me jirbi 59 ya. Jirbi fo di ka cindi nda mara nda woydi, woydi cigidi kuna kulu jirbi 59 di kulu haw me di hasara. Aw ya ka sintin haw me a taago koy. Saadi hanno ka wuro hinno kuro ma dangay ni me di ga de. Hiijante hoore hoorata. Wala ba'sa bi itqil a'wari, me nda ni du banɲe, i har wo-di ta albasi saara ma boro cine nda gar mo fo no zihaari kuna. Wa waladi zina, wala ni banɲe mo kaŋ si may baba, wo mo ma boro cine ga. Wo arrisala har albasi saara, mais arrisala albasi do kulu albasi gure dan ti taaki. Wa yujzi'u sagiru, me jakayna go heje, banɲa wo kaŋ yaŋ ma boro cine, wanda na ka baaliki, jakayna heje. Wa man salla wa sama ahabbu ilayna, me a har boro di ka jingar, a haw me, wo-di a ma boro cine, wo-di a bisa ga ba, banɲa di ka to jingar a to ka haw me, wo-di a ni boro cine, zihaari di kuna, wo-di a bisa ga ba da. Me da mana du wo-di, hala wo-di ma alman no hin ka boro cine jakayna. Haya waati zihaaru mo hay di ka gaaray. Yero ye ka ka nda li'aanu, do di ka kurɲe nda wande danga cere. Wal li'aanu, wo ya si kitaabu do har gooru cere li'aanu. Bayna kulli zawjayni, a go dam kurɲe nda wande nda cere game. Man binde fi nahyi hamlin, nafyi hamlin, gunde wane gaare kulu. Yudda'a, kaŋ ni caw qablahu al-istibra'u, gunde wo ni caw ga jina al-istibra'u. Aw ru'yatu zina, wala ni guna ni wande damal zina. Kal mirwadi fil mukhkhala, sanda ni guna ma har fina bundu di go fina huudi kuna, yaani gar har go kani ni wande di beene, ni gar mo ka haddi ga hattare di go woydi kuna. Wo nda ni har wo metta woydi koy ka gunde, haya ne a si walli aanu. Saadi ne, Alfaadey hoocire li'aanu kuna ne. Li'aanu wo ni dira, ni wande di ka gungu ni banda. Hayni binde hano ka no dira, satti do koy hinka kate kaama hala mana may ije di me. Handi di ka no dira ni muɲa woydi hala a guna kuri jina. Saadi ka woydi guna kuri ni muɲa hala a ɲimendi. Jinanta wanna ka biya. Ka ɲimendi mo mana tooga fi. Ni dam seede wala wanni nda haya boro fila ni gooti ni guna kuri ni ɲimendi. Aya ni no hena ni ay go dira. Ni dira. Ni dam jiiri fo wala jiiri hinka. Woydi ka gunde ni banda. Haya ne ya nda ni ka. Ka se ni daŋ wa sarti wo, no hin ka ije di mana may ga. Sabili ni bay, ka no kwaara ga gunde saara. Woydi han ni ya may ga ni han mana may ga. Woro koy je kitaabu ya no. Nda woro koy kitaabu, nda woydi har cimi no no, mana may ga. A tabati ni gu boŋo ga gu damal zina. Sariya beeno hima ka wiindi. Nda har di mo hay, gu ta cigidi ka gu dira gu maranda ni. Mais gu gay ni hay gu banda guna may ga. Wo mo sariya beeno hima ka duga. Saba kaŋ da ni cigidi, ije bindo dam jiiri gu gunde kuna. Haya saadi, ne nda woro kulu koy je. No je billahi lazi. Ka ije wo mana may. Sabi ni tani dam listibra wo ka no koy. I har woydi mo ma je. Nda woydi mo hambur gun, nda guna yadda ka je i wiigu. Aw je. Ka billahi lazi ni ya may ije di. Nga mo go je ya wani tangari gu beene. Saadi ne wori hiije di hansara. Ije di mo ni si may ka waati li'aan. Nda li'aan ta dam kulu hiije di hansara ni si caba ije di mo. Ije di kal haram. Mais hiije di mo go hansara. Nda woydi hambur ka je, sariya beene, i wiiga. Nda har di mo hambur ka je, ga moyu laasa ga barju woyya saba tangari woydi beene. Waati li'aanu. Anti no dira subahi wo ni nda ni woyda hanne ka kani de, ni dira ni koy dam jiiri fo wala jiiri hinka ka gunde ma ka har mana may jiri. Binde cigidi ka no dira ni taamu. Wo sariya si yadda wodi de. Saadi ne muso ya li'aanu mo go no. Kalma gorondi woydi listibra'u jina. Nda no anna ka dira kur. No bay no gay dira di kuna handu jiiri hinka wala hinje kur woydi no muɲa hala ma guna kuri ma si taamu. Saadi me tani daŋa sese nda ga mo go may lakkal tano hinka kambe gu boŋo. Mais woydi ni nda ga hanna ka kani cigidi har suba hene ni biya. Ni goro jiiri fo jiiri hinka nda ka gunde ni si hin ka har mana may ga sariya beene de. Saadi sariya na tooɲeer kala yari ya tooɲeer boŋo. Muso ya mise waasi wala li'aanu. Saadi wo nda ni hara damal zina mo, wo mo ti mise diya me. Waasi wala li'aanu ne woro nda ni har woydi damal zina. Woydi han ni tangari ne mo woro koy je. Muso ya wo ga no. Saadi ndi la li'aanu fay fay wallahi tana ka abada ni nda wo ta si hiiji cere koy. Woy wo ka ni nda ga koy je ni tabati ni har ka mana may ije da hanni ya may ga wor kulu je wodi beene. Wo ta wor hiije harrama abada wo ka tahrimu ta'biidu. Wa yabda'u zawju, woydi kurɲe diyo lawal ka je jina. Aw je ashhadu billahi ce hinje ce taaki. Arba'a shahadatin billahi ce taaki. Yaw har ashhadu billahi ma hadha alhamlu minni. Ay seedandi Irkoy gunde wo ante ya may ga. Ay seedandi Irkoy gunde wo ka ni jo gundante ya may ga. Hala ma to ce taaki. Saadi i guunte dira ma hala lanatullahi alayhi in kana min alkazibina. Aya saadi Irkoy danga googu ganda gu tangari hayo ka gu har. Aya saadi woydi mo i ma har woydi se mo a ma du kay. Wa tukhammisu bil ghadabi. Woydi mo go danga. A ma har ce taaki woydi mo go ashhadu billahi ma zanaytu. Ay seedandi Irkoy kaŋ ay na damal zina. Ay seedandi Irkoy kaŋ ay na damal zina. Fa inna hadha alhamlu minni, gunde wo ni ya dangay kun. Saadi, ga mo ma dam ghadiballahu diya ga mo ga koy hay didin da. Irkoy bina googu ganda gu tangari hayo ka gu har. Aywa, saadi dagi boro hinko kurjiya wo. Metta haddi si laasandi, woydi si windi, mais wor hiije di hansara, ije di mo hansara wanda cerga. Waati li'aanu. Kama zakarahu Allahu subhanahu wa ta'ala, Irkoy Taala filla ga Qur'aana di kuna, misali ka li'aanu go hima ka damdi nda. Saadi wo nda damdi mo i ga koy danga, non ka alsilaamey kulu go yahadar nda jingirey jere ya mo me. Ya li'aanu wo koy damdi, koy damdi jingirey me wala koy ra nangu toowente. Alaasara jingar banda mo ka hambundi gi mo ce guunto do haya me. Haro ni ka gooti hanno ijo mana may ga nda ni bay ɲaama ije di sanna ka tun ka haawindi.